whakawhiti mai me te nui o te utu kia tae mai te tautoko i a koutou. Um, otirā, a big mihi to our students, our past parents, our kaumātua, our kaiako and whānau whānui who have continued to support our kura tonight and over many years. Tēnei te mihi atu ki a koutou katoa. Āe. Ka tahuri te kei o te waka ki te uh, rōpū whakamutunga, ko te reo rangahau tēnei. Um, ko te upoko ko Paetawa Takiari Archie. Nō ngā iwi o Te Āti Haunui a Pāpārangi, otirā, nō Ngāti Maniapoto. Ka tū whakapehapeha ahau ki runga i tōku pae maunga o Ruapehu. Ka titiro whakararo ahau ki te awa o Whanganui e rere ana i ngā tahataha o te iwi o Te Āti Haunui a Pāpārangi, Tihei Mauriora. Ka mihi ki ngā tini mate, Kātahi rā ka mihi ki a rātou i āwhina i a ia i ngā wiki kua taha ake nei ki te hāpai i tōna rōpū i tēnei pō. Ki ngā kaitito o ēnei waiata, he mihi maioha tēnei ki a koutou, nōku te hōnore ki te whakaako ēnei waiata ki ngā kōhine o te reo rangahau. He tohu maumahara tēnei ki tōku koroua. He aroha mutunga kore ki a koe e koro, moe mai rā, moe mai, moe mai i tō moenga roa. Ko te reo rangahau tēnei, ko te whakaeke, ngā pou o tōku whare, ko te waiata tira, te riu pāpara. Ko te waiata ā-ringa, ngā waka e whitu. Ko te poi, e whakapono ana ahau, Ko te whakawātea, hoana ki runga. Ko te reo o te awa o Whanganui tēnei, homai te pīki pakipaki, te reo rangahau. Kia rite! I'll keep quiet. Nau mai haere mai, tau mai rā, e ngā iwi, ngā matawaka, Karatine mai, taiti mai rā, e ngā mana, e ngā reo. Nau mai haere mai, tau mai ra, e ngā iwi, ngā matawaka, Karapire mai, taiti mai ra, e ngā mana, e ngā reo, e ngā iwi o te motu, Hau mai ki te poho, ka puare, Nā rukuria. Te Rāwha, ko Tihiria Doherty tōku ingoa, e huri au nō tō, nō Tūhoe, and I am year 13. Kia ora. Kia ora, ko Paepae Takiari Arching tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Āti Haunui a Pāpārangi, Ngāti Maniapoto me Ngāti Hāmoa, and I'm year 12. Kia ora. Kia ora, ko Tiana Whatarau tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu me Rarotonga, ā, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Maruamoa Te Puaha tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Ruanui me Ngā Rauru Kītahi, and I'm year 13. Kia ora, ko Ariana Pōtaka toku ingoa, he reo nō Ngāti Tama me Ngāti Hauiti, he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Raurua Parpoasa tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Tūmatauira, Ngāti Pikiao, Te Arawa hoki, ā, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Te Whiatai o Raroa Brow ahau, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Rongomaiwahine, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Jamie Karekare tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Pukau, and I'm year 12. Thank you. Kia ora, ko Andrea Carson tōku ingoa, he uri tēnei o Ngāti Kahungunu me Ngāi Tūhoe, ā, he tau 13 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Mereana Waru Young tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, ā, he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Apikara Whaiingo Waihi, my iwi is Ngāti Porou and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, ko Hinematererangi Makitasine tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Rarotonga me Niue, he tau 13 ahau. Kia ora. Kia ora, my name's Karimi Fapiano, I'm from Dannevirke and my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 10. Kia ora. Kia ora anō, ko Ataria Smith tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Whānau Apanui me Ngāpuhi, ā, he tau 12 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Hiriani Tā tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Atiawa, nō Taranaki ahau, he tau 10, kia ora. Kia ora, my name's Katie Toto, I'm from Ngāti Kahungunu and I'm year 9, kia ora. Kia ora whānau, ko Hari Marsh tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Atiawa me Ngāti Porou, ā, he tau 10 ahau. Kia ora. Kia ora koutou, ko Jana Min Kahu tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāi Tahu, Ngāti Porou me Ngāti Tūrangi Tukua, and I'm year 12. Kia ora. Kia ora, ko Moana Kōka tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Porou, he tau 12 ahau. Kia ora. Kia ora, my name's Paige Sadlier, I'm from Ngāti Porou and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, my name is Desiree Te Moananui, I'm from Ngāti Ranginui and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, my name is Valencia Tomo Brown, I'm from Ngāti Porou and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, my name is Ngāma Te Whiwha, I'm from Ngāti Kahungunu and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Oceana Pōramano tōku ingoa, I'm from Ngāti Kahungunu, he tau iwa au. Kia ora. Kia ora, ko Amelia Godfrey tōku ingoa, I'm from Te Āti a Paparangi and I'm year 9. Kia ora. Ko Mauriora te whare, ko Tipene Stewie Tamaipārea tōku ingoa, nō Wanganui au. Kia ora. Kia ora, my name's Claire Lee Willman, I'm from Tainui, I'm year 10. Kia ora. Tēnā koutou katoa, ko Kahinui Harris tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Awa Wanganui, otirā nō konei o Ngāti Kahungunu, he kaitito, he kairapurapu anō mō tēnei rōpū. Kia ora. Kia ora, my name is Poppy, I'm from Mangi and I'm year 12. Kia ora. Kia ora, my name is Dawn Bailey, my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, my name is Atareta Page Price Mesa, I'm in year 9 and I'm from Ngāti Kahungunu. Kia ora. Kia ora, my name is Shakila Brown Paraha, I'm in year 9 and I'm Ngāti Porou. Kia ora. kiri kōkiri. He aha te take? Wai tātou? Wai kia rite! Wai kia rite! I au e whakahiwi, whakahiwi. I au e! Turakina, turakina, ko te pere! He mea hoki au kei runga kei Aotea. Hi hi! Hoki atu ki te hōtuki a rite mai. Ori ngā wāhi! Nā koe, kia mau! He waka pono ana hou Ki te Atua, ki te Matua kaha rawa. Kaihanga o te rangi me te whenua, ki tana tamaiti kotahi hoki. I whakamamaetia i ngā rā, i a Ponotio Pirato, i eke ki te heria, i ara ake i te toru o ngā rā. I kake atu i te rangi, e noho ana i te ringa mata o te Matua. E whakapono ana ahau ki te wairua tapu, ki te hāhi tapu Katorika, ki te kotahitanga o te hunga tapu, ki te whakakahoretanga o ngā rā. Kaihanga o te rangi me te whenua, ki tana tamaiti kotahi hoki. I whakamamaetia i ngā rā, Kura, Kororia, Kohunya. Ah, Kohunya. Ka whakamihia te awa o Wanganui. Kātahi rā ka hoki ki ngā rōpū katoa i tū i tēnei pō. Just to recap and thank all